Andiamo a nord, la frona Oh santo cielo Che minchia vogliono Penso che forse è veramente meglio lasciare stare queste missioni secondarie Andare a vedere per la principale Guarda che è arrivato finalmente Chi sei? Cosa vuoi? Sei un ranger perché c'è il lupo Io ho il gatto Sì Hold up Cap That be Malnage The High Queen Sea Devil of the Deadfire itself Awaitin' us like a shark in eight Captain I've heard a mess and a half about you Mostly good Though I see your taste in company could use some refining Tipico Malnage Can't match my skill so you try to spew shit Boy, when you're as old as me your skill will still be naught more than the untrained fumbling of an Adiran maid to the refined workings of my mind I've heard about your runnings with captains Benweth and Ferrante Meeting the old principi seems like Almost makes a girl green The envy of missing the party I'm tracking a man by the name of Remaro Traitor to the cause Romaro ain't no traitor you mind blind sack of squid squirts I've heard a lot of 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 It's a lot of I've heard a lot of You know, you can really find out cross on your travels careful watcher you don't want to go making yourself an enemy of the principi sempre trena anyone is our enemy shares their fate you know very well captain si era ma stai attenta a te rompre le palle continuiamo verso nord ma è un posto molto molto grande belvedere un belvedere erba nooo letto pot razors skewers crusted swordfish l'uomo through post in nagl you have truly put your foot in it this time lungo Wow, fantastico I posti veramente fantastici Che figata E lo vorrei come screensaver E lo vorrei anche a casa mia o una cosa del genere Fantastico Corona della serpente Cosa abbiamo attenuta la signora? Bellissimo questo posto anche Non regge il confronto con la Venezia sull'acqua di Final Fantasy ma È comunque molto bello Grazie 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 che appassano il grande grande il. Questo è la causa Barati. Oggi i figli di Dreminglands non vedano la famiglia. Tengaloa riempi un occhio a D'Chila un capitano valiente che scuola per la luminosa adra in le sue sottose. La cura. Tengaloa saprebbe così. D'Chila saia il suo viaggio all'inizio all'inizio di Nica'Task ma non guarda ok va bene ma... Non lo so, dove cazzo è la regina? Non è qua? No? Ho sbagliato qualcosa? Non devo andare... No, ci siamo. Che figata quella cosa. Che bell'acquario. Figata anche... il vetro... c'è il muro con l'acqua così. While I am flattered by the esteemed Hazan with confidence I must wonder how my people are meant to have destroyed an entire colony overnight. You tell us. It's no coincidence that your outpost at Port Maje survived the recent storm. You speak as if I could command the tides. While you are casting your blame in a wide net. Why not look to our Kahunga allies? We do not share their talent for shaping water. I say our guest forgets himself. You are the one who mistakes my throne room for a sparring arena. I say this is beneath us. An interesting visitor in difficult times. You cannot be here to deliver a favourable omen. The gods remember the honest. And so do I. Allow me to apologize as I toss you before the wolves. This one is a watcher blessed by Tangaloa. I suspect that many of our questions about Hasango will soon be answered. Ok. I know this one. Il parlor trics frightened ten years of every sailor in Queen's birth. We assembled to discuss the darkening of Hasango, one of Rawatai's colonies. Watcher, it seems you have the floor. Oh, dear. Have you not heard the rumors, Karu? Anadra Colossus marching across the sea. Sailor tales, but credible ones. Canter Nichese. I am acquainted with the Watcher of Kadnoir from my assignments in Defiance Bay and Twin Elms. Tiverus? It explains the colorful nature of your reports. I have seen things with him that are not even told in the most outlandish of sailor's tales. And I'm supposed to take two valians at their word? How came a Watcher from half the world away to be involved in these happenings? Enlighten the court. The Lady of Doors must have great confidence in you. Grazie a tutti. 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 Ranger più mago o ranger più ladro? Ladro forse non è male dato che dovrebbe giocare a distanza. Cantore. Coladino è il cantore. Sinceramente preferirei tenere lui. Lui c'è? Allora vediamo. Perché non posso portare più membri? Maledizione. Allora lei la lascia restare. Perché... Ho porto lei. No mi tengo così. Perfetto. Perfetto. Perfetto ragazzi dai ci salutiamo qua. C'è bellissimo acquario. Ciao a tutti. Alla prossima.